Bravo, Štef! Bravo, Štef, fino! To. Štef, stop. Bravo, Iva! Smiri sad. Paki sam. Gledaj, ajde. Tako. Bravo, idemo na skok. Neko skroz na drugu. Tomac! Ostani tu na drugu. Gledaj let lopte, ajde. Bravo, idemo još! Sve, ko je to rekao? Bravo, Roda! Tako je, vrtimo, lagano, smireno, igramo. Kornere! Ostane blizu!
Može opet. Može. Može. Imaš ga! Bravo! Ide opet, tako. Ide. Bravo Iva, jel? Odi, čisti ga! Bravo, ide, brzo! Okej. Ma nije nego je naša. Je, Stefan, je. Ruke su nas! Ruke, moraš ti je! Bravo, Stefan. Bravo, Stefan. Bravo! Vino! Bravo, tu na gas! Bravo, tu na! Daj mu loptu! Daj mu loptu, malo je. Odmah se njeni grupe. Dvije ruke i noge na palu. Veđa. Bravo, Tuna, povedi, evo, sve prostora. Još! Donesi!
Ajmo, Mirka, izdrži još malo! Ajmo, Mirko, a reći 20 minuta igra. Može duga, igraju visoko. Može Tuna, gas! Tuna, gas, gas, gas! Bravo, Tuna! To. Baki, igraju visoko, samo preko njih. Ne, može, ali idemo tražiti. Ovo što si odigrao sad. Jel visoko igrao? Bravo! Bravo! Bravo, Roda! Bravo, Roda! Bravo, Iva! Postavi se! Daj mu šuti! Daj mu šuti! Daj mu crveni! Ne vode! Daj piljne se. Dignu čovjek ruku. Dignu ruku. Ko? Kaj igra? Pokazat ću ti poslije. Pokazat ću ti poslije. A, sad ću vam pokazati više. Dobro, igramo dalje! Bravo, Antone, pucaj! Može, obećajem, kamera me čuva. Obećanje ludom radovanje. Premije kad zaradiš, moraš dati fond za kartone. Pomaknite sad na mobitelima. Bravo, idemo, skok. Idemo, iznosi! Ne tentiraj! Nema veze, ajde.
Pazi! Ula, pomozi! Idemo, igramo! Nisam mogu ništa, gledaj. Ja. Bravo. Bravo, Antile, bravo. Bravo, Musa! Ej! Dečki! Došla! Ušao igrač ne gleda loše. Došla! Dolazi! Paki! Da izađe van da ostane. Dobro. Odi, Toma. Prve dođi. Ide tamo izlazi. Paki. Bravo, Paki. Čekajte, izađe. Igraj tamo, igraj. Ajde. Možeš. Branko, još. Bravo, pusti se na zadnjeg, Mato. Evo, Brani se ispisao. Kaj sam ti rekao? Vraćamo se! Bravo, Iva! Ide! Pali smo, bijeli, pali smo! Bravo, Roda! Imaš. Ajmo. Bravo! Bravo, sve!
Bravo, igramo, ajde. Ivan na sljedećem, Ivan. Lagano! Ja, stoji. Vraćamo se! Iva, a šta nije tata platio treneru da igraš cijelu tekmu? Abraham! Evo, Tomina, 13. Ovo sa mjeseca. Šare! Gledaju, ja i novi smo se, ja ne mogu naprijed. Pobjed! Ti! Rođendan! Zaži jedan! Dobro je, rezultat. Bravo, bojica, bravo, bojica.
Ideš, gaz, gaz! Daj mi rukavicu, djepa, djepa. Druga strana, Vuković, druga strana. Sad ostaje. Može okolo. Suzi, Divac, Suzi, nemaš nikada. Bravo, Joka! Osiguraj, kabina! Pomagaj!
Digni tempo, eh!
Bravo! Dobro, okej, tu je. Bravo oba dvojica. Ostani, tako. Dobro. Puna. Dobro, Rande. Novi ostan, gdje? Tako je reći. Tako, ovdje naprijed je koliko možeš, ništa, nemoj se cijelo. Samo koliko možeš. Ne, nemoj da ušpitati, ne. Dobro, koliko možeš naprijed, ne. Ne, koliko možeš, nemoj ništa se cijelo. Niko se gleda, ništa kako. Dobro, Pazi, pazi! Pazi, Javo! Ino, tuđi unutra na skok. Odi na skok.
Daj, nemoj ti to dat vremena. Petrova! Igraj, ubrzaj još malo, ajmo. Ajmo svi! Vodi, Mine! Zadnji napad, Mine! Vodi, Mine, tamo! Nema se nađe tamo! Vratimo se! Čekaj sad. Bravo, bravo. Bravo, Drepa! Bravo, Desi. Ja sam inače prigao. Može ovo? Bravo.